Prynu bod yr Urdd, y Eisteddfodwyr Urdd, yn cael ei defnyddio'n wleidyddol, bod y llywodraeth eisiau rhoi'r argraff a rhoi sioe o fod yn tyff ar derfysgwyr ac ar drais, a'i hateb nhw fel bob amser i wneud hynny ydy mwy o drais, mwy o drysiau, dangos y drysiau. Petai rhywun wir yn poeni am diogelwch yr Eisteddfodwyr a barnu bod angen heddlu arfog, mi fydd yr rheini mewn stafell yn barod i ymateb i unrhyw beth sydd yn codi. Bydd nhw ddim yn cerdded rownd y maes yn neud sioe fawr o'i drysiau, yn tynnu lluniau nhw gyda bechgyn bach yn hybu diwylliant drysiau a diwylliant trais, diwylliant y gemau fideo. Bydd nhw ddim yn neud hynny. Sioe yw hwn, ac yng nghanol hyn mae'r Urdd yn cael ei defnyddio a dyn ni'n colli rhywbeth pwysig iawn o ran yn gwerthoedd ni. Yn ceisio magu'n plant ni fan hyn i ddeall beth yw eu hetifeddiaeth nhw, a dyw hwn ddim yn unrhyw ran o'i hetifeddiaeth. Byddai'r rhai yn dweud falle bod gweld yr heddlu yma yn gwneud i bobl deimlo'n fwy saff. Ydych chi'n dweud i nhw? A mae'n bosib yn emosiynol bod hynny'n wir am nifer o bobl. Ond am bob person felly, mae'n enyn chwilfrydedd. Ni wedi gymlith y bechgyn bach sydd y obsesiwn oherwydd gemau fideo, ffilmiau ac yn y blaen ynglyn â gynnau a drysiau. A nid diddordeb yn yr heddlu, nid diddordeb yn yr amddiffyn, ond diddordeb yn y drysiau sydd. A mae'r heddlu wedi cyfrannu at hyn gweithio'r modd trwy gael tynnu lluniau gyda plant, gyda drysiau, trwy hyd yn oed tynnu bwledi allan o drysiau, gadael y plant cyffwrdd a chwarae gyda bwledi. Mae hwnna mas beth mae angen rhoi stop arno fo. Nid bai swyddogion yr Urdd yw hyn, bydd nhw mewn sefyllfa amhosibl. Allan nhw'n cael ei gweld yn gwrthod cais gynnoladwriaeth i amddiffyn pobl sy'n dod at yr Urdd fel noladwriaeth yn barnu. Ond mae hwn yn cael ei wneud adeg ysoliad am resymau gwleidyddol i'r llywodraeth ymddangos bod nhw'n gweithredu'n tyff. Teimladau cymysg. Dwi'n deall o ble mae Ffred Ffransis yn dod, dwi'n deall i ddadleuon e. Mae'n nghalon ni'n cytuno. Mae'n mhen ni'n dweud, falle, dan yr amgylchiadau. Ond yn y llaw arall, oes angen iddyn nhw fod mor amlwg ar y maes. Cwestiynau. Maen nhw'n tueddol i anelu at targedau soft fel petai. Ac son nhw'n ofni taro pobl ifanc a plant, a felly mae'r Eisteddfod yn un targed eitha posib. A felly mae'n bwysig bod yr Urdd yn gwneud rhywbeth pendant i roi pobl off ac i gwachod ni. Ni'n cytuno yn hollol a beth mae a cael yr heddlu ar y maes. Wel, mae'n od. Chi'n modd i gweld nhw yma, ond sa'n credu bod nhw wedi ymharu dim ar ddim yn gwirionedd. Ac maen nhw wedi toddi mewn gyda'r pobol ac yn arbennig gyda'r plant. Maen nhw wedi teimlo bod nhw'r plant yn nhw wedi nagos iawn at ei gilydd. Na, wyf wedi gweld, chi'n modd, dde ni moyn ddod o fod, a fydde Sir Owen Edwards yn dod nôl a gweld hyn yn dife, i wyl yr Urdd ac yn y blaen, chi'n modd. Fydde ni'n siŵr, fydde fe ddim falch, fydde ni'n ddim moyn, yn dife. Ond ar hinsawdd fel mae hi, lle i weld y pwynt, ydy fe? Na, sa'n credu dylen nhw fod yma o gwbl yn y lle cyntaf. A ar ben na, mae'r ffordd maen nhw wedi bod yn cerdded y lle yn hamddenol, fel sef yn hollol normal, yn anghywir. Yn credu bod e'n beth ofnadwy i weld yma ar y maes.